Siema moi drodzy, mam nadzieję, że już znacie tą melodię. Tak, to jest Dead by Daylight i słuchajcie, gramy dzisiaj panią blondyną, 4 ultra perki i bierzemy sobie, moi drodzy, dzisiaj ten słynny Skeleton Key, kościotrupowy klucz i do niego jako dodatek, moi drodzy, weźmiemy sobie Milky Glass. Do not lose the key, czyli tutaj nie stracimy tego klucza, jak go sobie weźmiemy. Sam klucz co daje, powiem wam, nie doczytałem. A, kurde, spalimy sobie jednego Azarowski, moi drodzy, na bogatości, szalejemy. 4 ultra perki, klucz Azarowa. Do Auto Haven Wrecker zwiększa się szansa, że będziemy odesłani, a sam ten klucz, co on tak naprawdę daje, jeszcze nigdy go w boju nie przetestowywałem. Także teraz, moi drodzy, będzie szansa. Niesamowity, ekskluzywny materiał na YouTube'a, niewidziany nigdzie wcześniej na żadnych streamach, a nic takiego. Tylko tutaj, tylko teraz, tylko u Niklausa. Także zostawcie łapkę w górę, suba, dajcie donate'a, suba. Aha, my nie są na streamie. To ino łapki. Dobra, moi drodzy, teraz musi być spina, żeby kurde, żeby nie stracić tych rzeczy, bo jak normalnie pierwszy dednę, to będzie żal.pl po prostu. To ja tego chyba nie wrzucam na YouTube'a, bo to są tak rzadkie te klucze po prostu, że to jest... Zadziałało. Auto Haven Wreckers jest. Auto Haven w sumie powinno się czytać. Dobra. I jedziemy, moi drodzy, jedziemy. Moja bliźniaczka tutaj jest. Patrzcie, perk już się ładuje. Kluczyk widzę tam jest po lewej. Kurde, nie wiem w sumie do końca co on oznacza. Ptaki zakrzyczały. Naprawiamy. Naprawiamy, moi drodzy. Jest akcja. Kurde. Pyk. Czy czekacie na grę piątek 13 w ogóle, przy okazji się zapytam, bo ja bardzo czekam. To będzie gra właśnie klimatami podobna do Dead by Daylight, także jeżeli czekacie na piątek 13, albo jeżeli nie wiecie jeszcze o tej grze za wiele, to wpiszcie sobie piątek 13 The Game w Google'a i tam o tej grze na pewno znajdziecie info. To będzie gra inspirowana stricte właśnie filmem, serią filmów w sumie, piątek 13 o Jasonie Voorheesie, zabójcy słynnym. Myślę, że nawet ludzie, którzy nie bardzo czają klimat, poznają tego zabójcę w masce hokejowej, takiego wielkiego, postawnego chłopa, który tam ludzi mordował nad jeziorem, prawda, na różniste sposoby. I właśnie w ten sam sposób będziemy to mogli robić w grze. Kurde, idzie. O nie, o nie, o nie! Nie! Tak nie może być! Nie! Ja nie mogę umrzeć tak szybko, moi drodzy, ja nie mogę. Ja się kurde zagadałem, ja zawsze jak się zagaduję, to się takie rzeczy dzieją. I oto dupca, Niklaus, daj się pokój, nie lej się żurym, plackiem nie ocieraj, Niklaus, proszę cię. Ludzie się patrzą na to na YouTubie. Kurwa, by się to robią do siebie, to dobra. Ale się ludzie patrzą i się po tym śmieją z ciebie. Gadają na mieście, Niklaus to jest ciula, Niklaus nie poradzi grać w Dead by Daylight. Niklaus żaden już to nie gro i no jeszcze ty jeden to szpilosz. Ciulnij się w głowa. No i mi potem jest gańba mi, smutno mi jest. Ale, moi drodzy, piątek 13 będzie dobre. Takie Dead by Daylight i no, że na 8 graczy. Nie wiem w sumie czy 8 plus zabójca, czy 8 łącznie z zabójcą, ale i tak to jest bardzo dużo. Tutaj mamy, kurde, ledwo trafiłem, 4 plus zabójca. Tam będą o wiele większe mapy, tam będzie o wiele więcej opcji mordowania po prostu uciekinierów zabójcom. Mówię wam, może być mega giera. Jeszcze do grania w ekipie na przykład z Jarokiem, tak jak żeśmy grali w Dead by Daylight kiedyś na początku, bo teraz Niklaus to już został ostatni na placu boju, co jeszcze gra w te Dead by Daylight. W ogóle możecie jeszcze na tą grę patrzeć, nie macie jeszcze odruchu wymiotnego, napiszcie mi, proszę, dajcie mi znać. Jak już na przykład nie chcecie, to napiszcie Niklaus już żigą, Niklaus już się nie mogę na to patrzeć. Synek, daj się już pokój, proszę cię, nie graj już to. Kurwa, nie wiem, graj w Lola, opie, graj w CS-a, nie wiem. Graj, ale w co inkszego, proszę cię, Niklaus. Proszę cię, zlituj się nade mną. I oto w tym coś przemyśla, zobejrza, czy coś z tym idzie zrobić i zadecyduje. No. Powiem, już tak mnie to nie jara jak kiedyś, no bo tak
Dodali nową mapę, dodali nowego potwora, no dobra, ale tak mimo wszystko dalej tak jakoś tak... Kurde, no są tu rzeczy, które mocno irytują. Ludzie nie ratują. Jak się często ginie, to się człowiek zniechęca. Jakoś tak to wszystko jest, wiecie. To już nie jest to już... A już wódeczka już nawet nie smakuje tak samo jak kiedyś. No, to już chyba końcówa. No. Ale jeszcze czasem szpilne. Także jeżeli wam się jeszcze nie żygacie na widok Dead by Daylight, to dajcie znać. A jeżeli już się nie możecie na to patrzeć, też dajcie znać. W ogóle dajcie znać. Dobra, pani Laglace mnie leczy. Dobrze, niech leczy. Naprawiamy, kobitko. Chodź, bliźniaczko moja. Na 2 baty. W sumie nie 2 baty, nie mamy batów. Na dwie pipki. Tak to brzmi jakoś tak. Ja, fajnieś to zdupiła dziełcha. Mistrzowsko. Je to smola, ja się nie dam zabić. Jak łon mnie sam znodzie, to mi żaden nie powie, że to nie mo cheater. Niech łon mnie ino sam obcyrkluje. Robię haja. Uwag, zrobię haja. Jak ciul na szczewikiem w blat. No, masz szczęście. Kuwa. Łąkaj sam łazi. Jo go czuja. Czuja go w moim sercu. Sam. Drin. Co teraz kim mam zrobić? Kurwa, hop się wewnyki wdupią. Sorry, synek. Ją muszę robić. Podź, gipko. Dowomy razem. Będzie gipciej. Ja. Ja się nie mogę dać zabić z takimi itemami. Jo jest za ważny. Za ważno. W zasadzie dziążka jo jest. Kurde, uwolniłby go, ale... Nie wiem, czy to jest ryzyko warte podjęcia. A ta co? No podź! No! Takie ludzie w to grają. Super ludzie. Ja to dupca. No jak żyć, no moi drodzy, jak? Jak najkrócej. No pomóż mi, no. Ja to słowa. Strach jest. Ja. Nie godej. Kuwa! Nie godej! Nie godejcie mi nawet. No i co? Co teraz zrobisz? No. Chodź. Kurwa, róbcie ten silnik, no! Dobra. Chodź, hopie, napyra. Róbcie ten silnik! Gizdy! Głupie loki! Dobra, weź się, bierz się ją, ale miłostow. Ja to dupsa. Ej, co oni robią, powiedzcie mi? Co te ludzie... Wydupiamy. Albo ratujemy. Ale jo jest za młody. A to se przyekspia. A co? Ej, odwrócenie uwagi takie zrobię, kurde.
Niech ratuje kto inny. Ja już więcej nie ratuję, bo ja potem ginę i to jest w ogóle bez sensu wszystko. Ja naprawiam 80% silników w meczu i ja jeszcze potem mam ratować i jeszcze ginąć za to. W ciuli to mam. Prawo dżungli, dupca to nie. Nie mogę być za każdym razem ratownikiem. No i ratowali, dobrze. No i pyk, kurde, O kurwa. Lecz mnie. Lecz mnie, Laglace. Ja bym cię leczył. Bramę otwierać, gizdy. Gizdy, brama. A, warto jest. No to będzie flawless, moi drodzy. A kukaracza, da da di da di da di da da. Ciulinges, to se możemy, kurde, postać, ponaprawiać się. Moi drodzy. Rozgrywka w Dead by Daylight. Nic dodać, nic ująć, no. Ach, aż żal uciekać, powiem wam. Ja, fajnie się stoi dziołżki, pra? Ja. Ja, tu było takie coś, że... Tu jakoś szło wpaść pod ziemię. A już nie ma tego. Ja się pomachamy się, ja mu tak... hopie, podź. Podź sam. Dobra już, nie męczmy dupy, jak to mówią. Moi drodzy, nie chcę nic gadać, ale mecz wzorcowy. W sumie dalej nie do końca wiem, na co jest ten klucz. Ja to jestem mistrzem, 33 level i 20 ranga. A to nie jest tak. To nie jest tak, moi drodzy. A czekajcie, zerknijmy jeszcze raz na ten klucz tak naprawdę, co to było. Co to był, kurde, ten klucz? Skeleton key. Ten się krótki, vibrating with omnis power. On się trzęsie z jakiejś tam mocy. Aha, can be consumed to open black locks. Czaję, o co chodzi. Nim chyba można na black locks, czarne zamki. Po niego możemy podczepiać po prostu te cuda tutaj. Te takie rzadkie, bardzo rzadkie addony. I mi się zdaje, że my tym kluczem, jak się robią takie te zaczernione pola, możemy je otworzyć. Bo to nie jest klucz, który otwiera, z tego co wiem, skrzynię. Ale jeżeli wy wiecie, do czego jest ten klucz, to na pewno mi dacie znać w komentarzach i do tego was serdecznie zachęcam. No, i to było tyle ode mnie. To był wzorcowy mecz w Dead by Daylight z magicznym kluczem by Niklaus. Niklaus Pieron. Ostatni Mohikanin na placu boju w Dead by Daylight. Tyle. Dzięki za uwagę. Zapraszam was serdecznie, zostawcie łapkę w górę, żeby ten film zobaczyło jak najwięcej ludzi. Zapraszam was na G2A, na fanpage'a na Facebooka, na streamy na Hitbox. Do wszystkiego macie linki poniżej w opisie i ja spadam szlifować skilla.